Dangakan kasan di sidang mandiri, kullu nafsin zaiqatul mauti. Satiok manusia manangguang sakik jo mati, ndaklah dapek dibandiang lai. Eloklah kini bakiro-kiro hari kiamat, apobilo tibo zaman barubah dari nan biaso. Namo lai alam parang badompak, bumi lai bahabinyo pijak. Oh, Makkah jo Madinah nyo nan tidak, Baitul Muqaddis pun sawakatu Dajjal tak dapek lalu ka situ. Ado sababnyo mako bagitu, malaikat maambek baribu-ribu. Itu tandonyo kiamat badiri, alemu lah ilang, guru lah mati. Tobat nan indak ditarimo lai, eloklah tobat di zaman kini, mak oi. Bismillahirrahmanirrahim. Mangaji daripado alih, mambilang daripado nan aso. Samanjak sabulan aia, duo bulan darah, tigo bulan limbago, ampek bulan mangko banyawo. Di situlah kito lah bajanji di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Janji nan alah kito pabuek jo Allah, pacik arek ganggam taguah, duduak jan bakisa, tagak jan bapaliang. A janji nan lah kito pabuek jo Allah, akan maikuik sagalo suruah, maantian sagalo tagah. Sahinggo 9 bulan 10 hari, kito diizinkan oleh Allah untuk lahir ke atas dunia ini. Alhamdulillah, pada hari ini, pada waktu ini, Allah masih mantajalikan kapado kito sifat ma'ani nan tujuah. Ma nyo sifat ma'ani nan tujuah, Bapak, Ibu-ibu? Hayat, ilmu, kudrat, iradat, sama, basar, kalam. Nan tujuah ko banamo adalah sifat ma'ani yang dititipkan oleh Allah kapado kito, yang dipinjamkan oleh Allah kapado awak. Satiok barang nan dipinjamkan, itu akan diambiak oleh urang nan punyo. Urang mananam datang mancabuik, itulah yang dinamokan dengan maut. Nabi Adam alaihissalam, apak-apak, ibu-ibu, ketika diciptakan oleh malaikat Jibril dari berbagai tanah, ado diambiakkan Adam tu dari tanah nan putiah. Tu sabagian kito ado kuliknyo putiah. Ado lo Adam tu diciptakan dari tanah nan itam. Tu ado sabagian kito kuliknyo itam bagai. Ado lo dari tanah nan merah. Tu kito caliak urang Barat tu kuliknyo kamerah-merahan. Ado lo dari tanah nan sadang elok. Ah, tu mah model ambo ko bantuak ko. Ya. Apak-apak, ibu-ibu yang ambo hormati, diciptakan oleh Allah Adam alaihissalam, dibaok ka sarugo. Tibo di sarugo, apak-apak, ibu-ibu, Adam lansuang iduik. Tatapi basanda Adam tu dek malaikat Jibril salamo 40 taun di dalam sarugo. Katiko itu Adam lah punyo mato, tapi ndak bisa mancaliak. Adam lah batalingo, tapi lun bisa mandonga. Adam lah balidah, tapi ndak bisa mangecek. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Fanfukhu fihi ruh, fanfukhu fi ruh," maka ditiupkanlah ruh kepada Adam alaihissalam. Mako Adam punyo mato bisa mancaliak, basar namonyo. Adam punyo talingo bisa mandonga, sama, bukan samiak. Samiak punyo Allah. Sama namonyo. Adam punyo lidah bisa bakato, a namo kalam namonyo. Jadi, apak-apak, ibu-ibu, sifat nan tujuah tadi dititipkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salagi Allah manitipkan kapado awak, salagi Allah mentajalikan kapado kito, mako gunokanlah sebaik-baik mungkin. Sebab apak-apak, ibu-ibu yang ambo hormati, orang mati je lah kito caliak. Nyo lai punyo mato, lai. Tapi lai bisa mancaliak? Indak. Batalingo lai, lai bisa mandonga? Tidak. Balidah lai, tapi indak bisa bakato. Kanapo? Sudah dicabuik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tu mangkonyo kito, apak-apak, ibu-ibu, nan baumua 60, nan baumua 70, tu lah ansua-ansua diambiak dek Tuhan. Batalingo lai, tapi indak mandonga bana lai. Kok mato lai tarang, tapi lidah ndak ado rasonyo lai. Ubuak lah baganti dari itam ka nan putiah. Ah, kok lah putiah ubuak awak, jan dikana bana dunia ko lai. Lah baansua-ansua tu mah, lah takono kain kapan tu mah. Kain kapan a warna putiah, malambangkan itu adalah kematian. Ado urang sabagian, apak-apak, ibu-ibu, di siko kito kurang satuju juo. Ubuak lah putiah, tapi dek gaya nan bakalabiahan, tuo-tuo kaladi, bakecek urang, samakin tuo, samakin manjadi, diagiahlah warna cat itam. Ah, ko kanai kito di agamo, apak-apak, ibu-ibu. Ah, tujuan kito baubah. Malu awak pakai ubuak putiah tu. Ah, jadi, tibo di rumah beko, ambiak camin, mancaliak kito ka camin tu. Bukak jilbab awak, kalau nan apak-apak, bukak kupiah, ah, warna ubuak den ko. Ah, kok masih itam? Ya. Lai masih kuaik je namo. Alhamdulillah. Tapi kalau lah putiah, ah, tu lah ampia-ampia lah tu. Ndak lamo lah tu. Apolagi nan baumua 67, nan baumua 70, tu lah bonus diagiah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mangatokan, "Ish ma syi'ta fa innaka maitun." Nah, jadi adiak-adiak nan mancatat, ah, judul, Ustaz, terserah di awak je lah judul. Ah, nan katuju di awak. Ah, tapi setidaknya tiga pesan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma nan tigo tu? Ah, ni danga lalu. Nah, kato Nabi, "Ish ma syi'ta fa innaka maitun." Hiduplah kalian sesuka hati kalian, kecek Nabi. Nabi bakalian ngecek ka awak. "Fa innaka maitun," kamu pasti akan mati. Lamo jo lambek. Ndak kini, isuak. Ndak minggu kini, minggu bisuak. Ndak taun kini, taun bisuak. Bisa jadi amak-amak dahulu, ambo kudian. Kok ndak ambo kudian, amak-amak dahulu. Samo aja ya. Nan jaleh kato Allah, "Iza jaa ajaluhum, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Baa kok mati kaji Ustaz, Ustaz? Nan nampak dek ambo yo calon-calon mati nampak dek ambo. Mako kaji tu nan ambo baco kan. Kalau anak-anak mudo-mudo di siko lah itu kaji ambo baco. Ya. Kuliah di semangat, tuntutlah ilmu setinggi langit. Ah, tu kaji awak. Iko nan gaek-gaek ko, ah, yo kaji itu baco lah kan. Iduik ka mati, dunia ka baakhirat. Iduik nan ka dipakai, mati nan ka ditompang. Itu yo nan kaji nan kito baco lai ni. Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jauah-jauah hari lah paingekkan kapado awak, kamu pasti akan mati. Kalau lah tibo ajal itu, ndak dapek dimajuan, ndak dapek dimundurkan doh. Kok bisuak cek malaikat maut tu, yo bisuak. Eh, tunggu lo malaikat, ado karayo, kue ko lah ka dibuek lo, ah. Baju rayo ko lah ka dibali lo lai. Awak ka minantu lo. Ado nan minantu siap rayo? Banyak, ya. Alhamdulillah. Bapak, ibu-ibu yang ambo hormati, maka ini kita butuh persiapan. Ah, persiapannyo manjalang mati itu, Ustaz. Ah, tu nyo. Yang partamo, zikrullah. Ah, kaji awak pendek-pendek je nyo, karena waktu kita terbatas. Ah, yang partamo persiapan mati, zikrullah, mengingat Allah dan menyebut nama Allah. Bapak-bapak, ibu-ibu, perhatian bana baa caronyo kito bazikir kepada Allah. Jan samo awak jo buruang beo. Lai tahu awak buruang beo? Manyabuik lai, mangarati indak. "Assalamualaikum," cek urang, ni "Assalamualaikum" lo ceknyo. "La ilaha illallah," kecek urang, "La ilaha illallah" lah keceknyo. Tapi nan dibaco dek buruang beo ndak ngarati. Ah, kito jan sampai seperti itu. Ambo ndak lo guru pado malam kini lah, Bapak, Ibu-ibu. Ambo kok lupo ka maingekan, lalok ka manjagoan. Ah, sana kalau apak-apak kan lah banyak ilmunyo daripado ambo. Cuma ambo kini baa lah, ambo cubolah manyampaian nak saketek. Mudah-mudahan bamanfaat dek kito. Kito baco kalimah zikrullah itu, apo kalimahnyo? Banyak. Tetapi yang paling afdal adalah la ilaha illallah. Mako manjang tahlil kito baco, "Afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah." Seafdal-afdal zikir itu menyebut kalimah la ilaha illallah. Artinyo, tiada Tuhan selain daripada Allah. Sasudah terjemah atau makna, pahamnyo. Ah, paham dari kalimah la ilaha illallah. Ah, ko nan kito perlu tahu, Pak-pak, Ibu-ibu. Ah, pahamnyo, kito kambalikan ka sifat ma'ani nan tadi. Bara sifat ma'ani tadi? Tujuah. Hayat, ilmu, kudrat, iradat, sama, basar, kalam. Kita idakkan nan tujuah ko. La hayyun illallah. La ilmun illallah. La qadirun illallah. La iradun illallah. La sami'un illallah. La basirun illallah. La kalamun illallah. Artinya apo? Tidak yang hidup melainkan Allah. Tidak yang berilmu melainkan Allah. Tidak yang mendengar melainkan Allah. Tidak yang melihat melainkan Allah. Tidak yang berkuasa melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu paham dari kalimah la ilaha illallah. Katiko kito baco, "La ilaha illallah," ingek nan tadi tu. Tapi ko yo bana-bana di tangah malam nan sunyi, amuahnyo masuaknyo, Bu. Tapi kalau awak dalam berjamaah, jarang-jarang bana nan sampai paham awak situ. Apolagi di kampuang ambo tu, kalau siap rayo atau manjalang lewat puaso, tu mandoa dulu. Ah, mandoa tu urang manatiang tu. Ah, urang lah bazikir kan. Ah, tu parajonang tu nyo lah maidang. Ah, banyak urang bazikir situ, Pak. La ilaha illallah, la ilaha. Mato kama kan? Mato nak bicang kan? La ilaha illallah. Ah, tibo urang mangkek sambah tua tu. Sambayang, Pak. Ah, siko tak. La ilaha illallah. Tua tu, maco, Pak. Ah, tak, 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 tak. Ah, kalau takah itu ndak sampai doh, Pak, Pak, Ibu. Apolagi ibu-ibu berang ka anak. Anak pai ka tangah rumah, bawa piriang tek yuang, dibawa piriang. Rupo jalan ko, lantai ko licin, tasalia, jatuah. Baa piriang? Pacah kecek awak. La ilaha illallah, ka mautak ang. La ilaha illallah, yo pangka. Tapi ujuang ni ndak lamak, Bapak, Ibu-ibu. Kalau seperti itu kito berzikir taruih, mako ndak sampai kepada paham nan ambo sampaikan tadi. Ah, cubolah kito berzikir, sampaikan paham awak ka situ. Akhirnyo, Bapak, Ibu-ibu, katiko kito berzikir tadi, iyo Allah jo nan dibaco nan takana lai. Makonyo kalimatnyo, "La ilaha illallah." Kalau urang nan dulu, Bapak, Ibu-ibu, Lah 100 kali nan la ilaha illallah ko diganti dengan Allah. Ha, Allah, Allah, Allah. Ha, kalau kampuang ambo tu kan tu. Ya, mambaco Allah, Allah tu iyo maunggu awak. Allah, Allah. Artinyo, iyo bana Allah yang ado oleh nyo. Kok tadi manggaliang, "La ilaha illallah." Ndak ado Tuhan salain Allah tu, mako manggaliang awak. Ah, kini lah Allah je ndak ado oleh nyo. Ah, Allah, Allah, Allah. Ah, maunggu lah awak. Kalau lah seperti itu, Bapak, Ibu, kito berzikir, insya Allah dihitung ibadah oleh Allah. Ah, man akhiru kalam la ilaha illallah dakhalal jannah. Sia yang akhir hayatnyo mambaco kalimat la ilaha illallah, masuak ka dalam sarugo. Ah, tu persiapan ka mati, ciek ambo baco baru. Zikir. Ah, tu nan mati namo. Dek karano kito ka mati. Kok ndak pernah ka mati, awak ndak paralu baco kaji tu lah. Tapi karano hidup awak sasudah mati, ado surugo, ado narako, tu gunonyo kito solat, tu gunonyo kito baibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karano kito akan menempuh kematian. Allah Subhanahu wa Ta'ala mangatokan, "Kullu nafsin zaiqatul maut." Bahkan urang Sawat Dulang malagukannyo. Pernah awak mandanga Sawat Dulang? Dangakan kasian di sidang mandiri, kullu nafsin zaiqatul mauti. Satiok manusia manangguang sakik jo mati, indak lah dapek dibandiang lai. Eloklah kini bakiro-kiro hari kiamat, apobilo tibo zaman barubah dari nan biaso. Rancak bunyi, Bu? Lah lalok, Pak. Ha? Iyo, beko, ambo lah asiak surang awak lalok, ya kan? Namo lai alam parang badompak, bumi lai ebah abih pijak. Oh, Makkah jo Madinah nyo nan tidak, Baitul Muqaddis pulo sawakatu, Dajjal tak dapek lalu ka situ. Ado sababnyo mako bagitu, malaikat maambek baribu-ribu. Itu tandonyo kiamat badiri, alemu lah ilang, guru lah mati. Tobat nan indak ditarimo lai, eloklah tobat di zaman kini, mak oi. Ah, a namo tu? Sawat Dulang. Kalau awak panggia langkisau tu kamari 2 juta, Pak. Tapi malam kini, iyolah, perai je lah. Ndak paralu bayia kan. Ah, tu mampaingekkan kito ka mati, Bapak Ibu. Sagalo syair tadi itu mengingatkan kita untuk kematian. Nah, tu nan partamo kata Rasulullah, "Ish ma syi'ta fa innaka maitun." Ya, ingatlah, kamu hidup sekarang, pasti kamu akan mati. Yang kedua, "Wa ahbib ma syi'ta fa innaka mufariquhu." Cintailah apa yang kamu inginkan. Tapi ingat, sesuatu yang kita cintai bapisah jo awak. Sayang bana awak ka uda awak tu bapisah bisuak. Sayang bana awak ka uwan awak bapisah bisuak. Kalau ado kini mangatoan, "Dinda, kito saiduik samati." Ha, tu ndak ado tu. Tu gombal je tu. Sebab kalau lah mati awaknyo, ha, bini je lah. Ha, kan jaleh awak lah. Apo lai lo? Awak pilik lo kan. Dapek pitih suruahnyo, dapek pitih andoknyo, dapek pitih suruahnyo, simpannyo. Bali jo ameh, bali ka ameh. Kiro awak mati. Ha, uda awak babini ciek lai, nyo dibawo ameh tadi deh. Salasai lah. Jadi, kok nan ado nan bawo ameh kini ko, masuakan ka kotak infak tu langsuang. Nah, tu bapisah jo awak, Bapak, Ibu-ibu. Ah, yang kito cintai bapisah dari awak, tetapi yang kekal dan abadi itulah amal ibadah yang akan menemani awak. Dan yang terakhir, bueklah, wa'mal ma syi'ta, anta, fa innaka majziyun bih." Beramallah engkau, kato Rasulullah, bazikirlah, solatlah, ya, solat sunatlah, puasolah, fa innaka majziyun bih, itu akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Model tu lo nan maksiatnyo. Nan elok kito buek, elok ujuangnyo. Nan buruak kito buek, buruak ujuangnyo, narako ujuangnyo. Jadi, apak-apak, ibu-ibu, salagi ado bulan Ramadan, mari kito manfaatkan bana. Kato Rasulullah, 24 jam tu bulan Ramadan tu pintu rahmat, pintu ampunan, pintu pembebasan dari api narako. Siang hari kito bapuaso, malam kito salat tarawih, imanan wahtisaban, ghufirat lahu ma taqaddama min dzambih, diampuni doso kito yang telah berlalu. Itu doso nyo, doso maliang, doso mancilok, doso mancuri, diapuih dek Tuhan. Jadi itulah kajian kito pada malam hari kini, apak-apak, ibu-ibu. Mudah-mudahan bermanfaat di ambo dan di kito nan basamo. Mudah-mudahan kito ko sehat badan, sehat jasmani, sampai kito di akhir penghujung bulan Ramadan. Amin ya rabbal. Diampuni doso kito oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tokat gala Ahmad Dirajo, Stabali Balik Pakan. Kok salah tobatlah ambo, kok bana samo diamalkan.